Bismillahirrahmanirrahim. Wasani komun bisinatin atas biar maluna indah wasabatan kadua nakudu idom kana kana dinalapan yang maluna notatap latina kismani yudoma bibi gunatin pian mulima tapi nugana bagi dua bagian di pemalunayan masa bagian ilaina nabi kemati pala tukim kadunya sukma sifat tala angin lamun pai tengah kalimat cara dunia sifat runtai gembula wasadi ikomun bi kuiri kunna bilami warasum makarironna paduana idoman temake guna di dalam rakulak balik sing marana salisul iklabu inabai imati gunakin ma'aripai patiluna iklab lamun nyandingan gantikan kana bimgun na campuripa warobi ulipa inna padili minal hurufi wajibul padili hukum nun bae jeung tanwin obatna inna yang ngarepan huruf sakatuna bihom satim mimbadi asirun juha pikir mirada baiti kodong Tuhan ada 15 huruf sadayana dina kawit kalima